Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws lauj, xeem hnub no ces peb mus dob peb cov nplej teb qis qis uas peb mus muag tom kiab coj los tso no. Fab fab thiab ntsoj ntev ntev, xeem hnub no ces peb yuav mus dob txoj nplej no. Peb kuj muaj ob peb tug tib neeg tuaj nrog dob thiab. Pom no ces pab like thiab share rau kuv thiab. Ces ob peb hnub no ua hauj lwm tsis maj zeej mus thaij nkauj rau nej txhua leej txhua tus saib na. Ces hnub no ces peb mus dob nplej xwb na. Dob li no. Cov nplej no ces nws kuj tsis faj thiab no, ib kiab dob ib zaug ces nws kuj qis taub xwb. Peb twb dob yuav tag lawm, peb twb dob nqes puag nram hav ne ib tsoom saib lauj. Hnub no los los nag thiab ces peb kuj dob ib ntsab lawm xwb no. Nws kuj tsis fab thiab, peb mam dob keej kawg nkaus thiab. Nws muaj ob tug me nyuam ntxhais nas ib uas tab tom thaum nyaim nyaim hauv peb lub YouTube thiab. Tam sim no ces ua koob ua loo lawm ces nws ob tug tsis tau maj zeej, tiam sis no tab tom ua tau ib zag xwb, tsis tau maj ua na. No peb hnub peb tso mus nej saib no. Saib na, tam sim lub caij no ces twb yog lub caij uas tsuas tiv ntau lawm na, peb kuj dob yuav tag lawm thiab na yom. Peb kuj dob los txog tej no. Tam sim no ces peb dob nram no los na. Peb dob nram los na. Thaum tshaj li ko cas ntshaw ntshaw taub li peb ntsia tuag ntau. Saib na, tsoom phooj ywg na, tam sim no ces peb twb dob yuav tag, peb dob puag nram lub hav ko tuaj na. Peb twb dob yuav txog pem roob. Peb twb dob yuav nto pem ib lub hav rooj na, tam sim no peb dob li no. Peb dob no, tam sim no peb twb dob yuav tag txog pem hauv na. Hnub no mas khwv tiag tiag lauj. Tag kis no ces los nag tshauv no ces peb dob dob los nag tshauv yog. Tam sim no ces nws kuj tshav ntuj kawg nkaus. Peb cov Hmoob mas ib tau dob nplej mas tuaj tsheej pab nrog yus dob no yog tag sai kawg thiab no. Fab li no. Ntawm nej teb chaws puas zoo li peb teb chaws thiab na? Ntawm tej no mas saib ntsoov tim Suav xwb na yom. Muaj tib lub tsua siab mas zoo nkauj kawg tag npaum no na. Zoo tiag tiag li. Lub ntuj no mas muaj huab mas ntsuab siab xwb na. Thiab muaj tib cov me nyuam ntxhais nws hnub no nws kuj tuaj nrog yus dob nplej thiab. Cov no na, tej tus no ces yog cov nyuam ntxhais tsis tau muaj txiv na. Tus no, tus no kuj tsis tau muaj thiab. Tsam tim no ces nyob rau Suav teb na yom. Suav teb mas nplua nuj mas Suav teb mas muaj tej yav tsev zoo nkauj li no. Suav cov tsev mas yeej tsis loj loj na.